Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, ашәҭ рацәа, адныҳәаларақәа, абарҭқәа зегьы адыррақәа рымш аҽны. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахьазшьаҿа еихызго ахәыҷқәа рзы крызҵазкуа мшуп цәыббра 1. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи ашкол аҿы традициала ишаԥу еиԥш ахәыҷқәа ықәгылеит агәырӷьаратә цәаҳәа, иарҳәан Аԥсны агимн, ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Иара убасгьы акәашареи ашәаҳәареи рыла еиҿкааз апрограмма азырхиан. Аҟәа ақалақь актәи абжьаратә школ сынтәа иаднакылеит 63-ҩык аҵаҩцәа. Шьапымшла зшьаҿа еихызгаз актәи акласс ахь бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аҵара шықәс алагамҭа рыдылныҳәалеит ашкол адиректор Нона Делԥҳа. Лара лықәгылараҟны иазгәалҭеит сынтәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҟынтә актәи акласс аҵаҩцәа ҳамҭақәа шырзыԥшоу рыкласстә уадақәа рҟны. Иахьа зегь раԥхьаӡа иргыланы шәшьаҿа ихыжәгеит абри ашкол ахь ишәоурц азыҳәан иҵаулоу адыррақәа. Иахьатәи шәшьаҿа шәара шәзыҳәан иманшәалахааит, илахҿыххааит, лакә бзиак еиԥш имҩасааит шәара шәышколтә ԥсҭазаара, ирмариан ишәыдышәкылалааит, ишьҭышәхлааит арҵаҩцәа ишәырҭо адыррақәа. Шәара шәызегь хаҭа-хаҭала шәыклассқәа рҿы ишәзыԥшуп аҳамҭа ссир Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟынтә. Ас еиԥш иҟоу аҳамҭа актәи акласс аҵаҩцәа ирмоуцызт. Сгәы иаанагоит, шәызегьы ишәгәаԥхап ҳәа. Еиҳараӡак аҟәыбҷа хәыҷ ҳәа шәара шәышҟәыбҷо агәра шәзырго аҩыгақәа. Мҩамш мышьҭа бзиала зегьы! Аҵарадырра змоу абиԥара, агәыӷра ҳазҭо ԥеиԥшуп, мҩамш аҵарадырра ҿыц ахь, лҳәеит адныҳәалара ҟаҵо Аԥсны аҵара аминистрра аспециалист хада Марина Гәарамиаԥҳа. Аҵара аминистрра ахьӡала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Иахьа ныҳәа дууп, ашколқәа зегьы рҿы иахьа игараны иҟоуп актәи аҵәҵәабжьы. Ишәзаанагааит уи аҵәҵәабжьы, аҭынчра зегь раԥхьаӡа иргыланы, агәабзиара, аманшәалара, шәгәыхәтәы шәахьӡааит зегьы. Иахьарнахыс актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа рзы ашкол аҩбатәи ҩнуп. Ахәыҷқәа макьана маҷк иԥхашьоит, аха убас шакәугьы ргәырӷьара ҳәаа амам, рцәаныррақәагьы рзыҵәахуам. Ргәы хыҭ-хыҭуа, ишәаԥырҳаԥуа ацәаҳәа иаша иқәгылаз ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Анаҩс игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Атетрадь ашәҟәы акалам, иарбан уаҳа сшәыла иҭам, сыхәмарга хәыҷ Ҭема дхәуп, сашьа исҭоит, уи дхәыҷуп. Иахьа ашьыжь шаанӡа сгылеит, лаша-лашо сан дысԥылеит, бымҩа баԥхьа иазырҳа, ашкол ахь бцоит сыҳәԥҳа. Ҳашәҭқәа ҿылхын исыркит, нас ашкол ахь ҳаццакит. Аҵара шықәс ҿыц шалагаз зыршаҳаҭуа аҵәҵәабжьы анга, ахәыҷқәа зегьы еибарыҩуа аклассқәа рахь еихеит. Иҳәатәуп актәи аклассқәа х-гәыԥк шыҟоу сынтәа. Арҵаҩцәа зегьы акласстә сааҭқәа мҩаԥыргеит. Аԥснытәи ашколқәа зегьы иреиҳа иқәыԥшу актәи ашкол сынтәа иахыҵит 26 шықәса. Ашкол Аԥсны аҵара аминистрра ахылаԥшраҿы иҟоуп. 2024-тәи 2025-тәи ашықәсқәа рзы араҟа иҿыцны иалагалан амаҭәар аматематика аҩаӡара ашьҭыхразы абыжьбатәи А класс аҿы аматематика инарҵауланы аҵара. Уи инаҷыдангьы ҳазҭоу ашықәс азы ари ашкол ахаҿра рҿыцын, иԥсахуп аԥенџьырқәа шьаҭанкыла зегьы. Уи алыршахеит Аԥсны аҳәынҭқарра ацхыраарала, иара убасгьы аҭаацәа рыцхыраарала еиҭашьақәыргылоуп акласс уадақәа. Абри ашкол ахыбраҿы ф-уадак акапиталтә ремонт ҟарҵеит Виачеслав Беблаиа иҭаацәара. Сынтәа актәи ашкол аҟны иалагалоуп аҿыцрақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра иҟанаҵахьаз апроект ала ажәбатәи акласс аҵаҩцәа рзы иаартуп апрофильԥхьаратәи амедицинатә класс. Араҟа иҟоуп ҩ-уадак, урҭ еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо стандартқәа рыла, аҩны маҭәақәа иахәҭоу амаругақәа уҳәа рыла еиҿкаауп. Ари аԥхьатәи илагалоуп Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ҳәа азгәалҭеит адиректор Нона Делԥҳа. Раԥхьатәи азанааҭ иазхәыцхьоу, иалызххьоу амедицинатә азанааҭ ирыман алшара арзаҳалқәа алаҵара. Арзаҳалқәа аналаҳҵоз, ихымԥадатәин, ахәыҷқәа иара ихадароу амаҭәарқәа абиологиа, ахимиа азыҳәан рыхәшьарақәа бзиазарц азыҳәан, хԥақәа аҟазар ҟалаӡомызт. Анаҩс аԥсуа бызшәа адыррагьы убригьы иҳаман адҵа, ахәаԥшра, азыӡырҩра, ахәыҷқәа иахьынӡардыруа аилыркаара. Иаԥҵан акомиссиа, абри ауадаҿы ахәыҷқәа рыҿцәажәара ҳаман, азҵаарақәа, ихадароу азҵаарақәа, имариаӡоу, ихымԥадатәиз азҵаарақәа рыла игәаҭан иахьынӡардыруа абиологиа алагала ҳәа изҿу акурс, иара убас ахимиа. Ари акласс аҿы абиологиеи ахимиеи рмаҭәарқәа инарҵауланы ирҵоит, аԥхьаҟа аҵаҩцәа ироуеит алшара иреиҳау амедицинатә ҵараиурҭақәа рахь аҭалара. Амаҭәар хада абиологиазы дааԥхьоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акафедра абиологиа арҵаҩы, абиологиатә ҵарадыррақәа ркандидат Теона Каландиа. Егьырҭ амаҭәарқәа арҵаҩцәа актәи ашкол аҟны аус зуа ирырҭоит. Программа ориентирована на углублённый профильный уровень подготовки по биологии и химии. Значит, это, соответственно, усиленные часы, увеличенное количество часов уроков. Другой учебник, учебник будет отличаться от обычного. Это профильный уровень с углублённым учением, в данном случае в девятом классе, анатомии человека и с введением в медицинские знания. Дети занимаются, например, по биологии, это четыре урока в неделю, это отличается от базового уровня, четыре урока в неделю, плюс у нас предусмотрены индивидуальные проекты, на которые будет отводиться ещё 2 часа в месяц, когда дети будут работать над конкретными своими индивидуальными проектами по биологии. Мы надеемся, что ребёнок, закончивший профильный медицинский класс, медико-биологический, будет полностью готов к сдаче профильных экзаменов по биологии и по химии. Уажәазы акласс аҟны 10-ҩык аҵаҩцәа ыҟоуп, уаанӡа еиԥш амаҭәарқәа зегьы ирхысуеит. Раԥхьаҟатәи рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рызҭо ихымԥадатәиу акы акәны иахәаԥшуеит аҵаҩцәа. Ара собеседование сахысит, сыргеит. Макьана исҭаху иалсымхӡацт, сахәаԥшуеит аҵара сахьысҵо, нас исҭаххар, исҭаху алсхуеит. Амедицина ирацәаӡаны ахырхарҭақәа имоуп, аха уигьы ауаҩы унапы дануп. Убри азыҳәан аиҭақәырхра ацуп ирацәаӡаны. У меня очень много друзей в первой школе учатся, и от них я узнал то, что здесь медицинский класс открылся. Потом я, ну, заявку отправил в школу, а затем уже я прошёл собеседование. Допустим, в хирургии нужна обязательно очень точная работа и, ну, как ювелирная работа, можно сказать. А это дело не каждый осилит, поэтому хирургия — это, в принципе, одно из самых сложных направлений в медицине, а тем более кардиохирургия — это очень важная профессия, потому что, ну, сердце человека, вы сами знаете, оно как после мозга по иерархии. Аԥсны аҳәынҭқарра ари аус ҷыдала иазнеиуеит, ус анакәха, апрофильтә ԥхьаратә медицинатә класс аҵаҩцәагьы еилыркаауазароуп рҵара иацу аҭакԥхықәра. Асида Сагариаԥҳа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.